Цӕгат Ирыстоны хи хӕдзӕрттӕ аразынӕн цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты сӕ аиуварс кӕнынӕн цавӕр ӕххуыс хъӕуы, ахӕм фарстатӕн дзуапп лӕвӕрдтой Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрмагонд ӕрфарсты. Хъӕппӕрис разынд йӕ уӕнг Леонид Шафировмӕ. Уый уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауад хи хӕдзӕрттӕ аразыны федералон программӕйы проектыл кусын кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Афтӕмӕй бахъуыд цӕрджыты ацы хъуыддаджы фӕдыл сӕ хъуыдытӕ базонын. Сӕрмагонд ӕрфарст ацыдысты 400 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Кавказы федералон зылды чи цӕры, ахӕмтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хи хӕдзӕрттӕ аразынмӕ ӕмхиц сты. Афтӕмӕй сӕ бон у адӕмон экспертты ном хӕссын, зӕгъынц хъусынгӕнинаджы. Фылдӕр ӕрфарсты бацархайдтой цӕгатирыстойнӕгтӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уыдонӕй 80% загътой, хи хӕдзӕрттӕ нӕ аразӕм, кредит райсынӕн бӕрзонд бӕрц кӕй ис, уый тыххӕй. Стӕй иннӕ хӕрдзтыл дӕр бирӕ хца кӕй хъӕуы, уымӕн. Се хсӕн ис ӕнӕуи дӕр кредит райсын зын кӕмӕ кӕсы, уыдоны 10%. 17% та схъӕлӕс кодтой зӕххы гӕбаз асламӕй сӕ бон ссарын кӕй нӕу, ууыл. Цы ран ӕмӕ сӕ цы уавӕрты хъӕуы, уым. Уыимӕ ма цӕмӕй дзы гӕнӕнтӕ уа хи хӕдзарад уӕрӕх кӕнынӕн. 53% загътой, хи хӕдзӕрттӕ нӕ аразынц, цы зӕххытӕ сӕм ис, уыдоны фӕндагӕй кӕнӕ куыстӕй ӕмӕ ахуырадӕй дард кӕй сты, уый тыххӕй. 44%-ӕн та къуылымпыдзинад у арӕзтадӕн ӕхца кӕй нӕ фаг кӕны, уый, ома ӕрмӕст хӕдзар саразынӕн нӕ, фӕлӕ дарддӕр уым цӕрынӕн уавӕртӕ саразынӕн. Хъалонтӕ ӕмӕ коммерцион лӕггӕдтӕй зӕгъынц. Аххосӕгты хсӕн ма разынд, хӕдзармӕ газ, дон ӕмӕ свет бауадзын адӕмы бон кӕй нӕу, уый. Кӕцыдӕртӕ сӕ ныфс нӕ дарынц бынӕттон хицауады ӕххуысыл. Ӕрфарстыты проценты ма разынд ахӕм хъуыды, хӕдзӕрттӕ саразын кӕй фӕнды, хъӕууон хӕдзарадон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм зӕххытыл. Фӕлӕ уымӕн, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй бар нӕй. Адӕм сӕ фылдӕр нымайынц хи хӕдзар саразын уӕлдай ахсджиаг хъуыддагыл, цӕмӕй ӕндӕр регионтӕм цӕрджытӕ ма лидзой, уый тыххӕй.